Un Dieu venu sur terre. Après quelques escarmouches, les caciques de Tabasco comprirent vite. Dieu ou pas Dieu, il fallait se concilier ces guerriers redoutables. Une fois de plus, cette femme préparait mes longs cheveux. Et mon teint clair et ma bouche peinte de rouge. Devant plus belle femme qu'il offrit à ses nouveaux dieux. Avec un manteau d'or, cette espagnole, l'or. Moi, je le voyais lui, Hernán Cortés. Il était le seul à se tenir debout, sans se plier sur l'or. Il n'était pâle et beau, comme un guerrier de l'aube, au milieu d'un tas de bandits armés. Il regardait loin. Et moi, je le voyais lui. Je voyais qu'il serait mon Dieu et qu'il allait changer le monde. Car tu es ici debout, ô prince Quetzalcoatl. Voici les guerriers qui fait surgir l'horreur. Nul n'a reçu plus de force ni de valeur. Il est celui qui est déçu. Il est celui qui avance. Il vit que je le voyais. Comment t'appelles-tu? Moi, j'ai compris et je dis mon nom d'esclave. Malinali. Trop compliqué. On t'appellera Marina. Et moi, j'entendis, viens te joindre à moi. Voici la guerre, voici les combats, viens te joindre à moi. Et mon cœur répondit à cet appel inexorable, et lui qui était un dieu avait reconnu la princesse que j'étais sous ma peau d'esclave. Tu as l'air bien fier. On t'appellera Doña Marina. D'ailleurs, frère Olmeda va vous baptiser tous. Baptiser? Je me mis à trembler, car une croix avait surgi. Et c'est le signe de Dieu Tlaloc, le dieu de la pluie. Celui qui réclame la tunique de peau de la plus belle des femmes. Mais Quetzalcoatl refuse le sacrifice humain. Ils se contentèrent de nous humilier, genoux en terre, et de nous baigner les fronts. Ego te bautizo, in nomine Patri, Filii et Spiritus Sancti. Je me relevai. Et j'apprenais. Hombre, mujer, Marina, Cortés. On se la joue au dé, dit Cortés à son confident Portocarrera. Hombre de Dios, Marina. C'est Portocarrera qui a gagné. Appelle-moi Alonso, dit-il en riant. J'apprenais
J'apprenais que les nuits étaient rudes, car les dieux blancs ne savaient pas les arts d'aimer. Mais les jours, j'ai vu s'embarquer sur un galion avec les ponts, les voiles, les chevaux, les mousquets, car les seigneurs de l'aube étaient venus avec les magies les plus puissantes. La magie de feu pour les armes de tonnerre, la magie de pierre pour forger le métal plus dur que l'obsidienne, la magie de charme pour lier les 7 chiens phobes et les 16 animaux monstrueux. Tant de merveilles nouvelles pour créer les mondes nouveaux. Dans les galions, les Espagnols fêtaient la gloire et l'or. Ils avaient soif de vin et de richesse. Les caciques de Tabasco avaient bien choisi ces bons cadeaux, car les Espagnols appréciaient nos danses qui chatouillent. Mais n'avait-il pas de chants d'amour? Non. Quetzalcoatl n'est pas venu pour l'amour. Il était venu avec ses massacreurs pour activer la fin du monde. Nous avons débarqué. Ils s'aperçurent que seul je savais la langue nahuatl. Porto Carrera, reparti pour l'Espagne. Je restais seule à traduire. Jour et nuit, j'ai fus à côté de Cortés. Les jours étaient rudes, de feu, de cris et de poussière. Mais les nuits étaient des flammes douces. Les récits de nos femmes m'accompagnaient dans les lits de Cortés. S'ouvraient alors les fleurs pourpres de mes rêves. La couche de jade de Quetzalcoatl. Je devenais son miroir magique. Et je lui montrais quel Dieu noble et beau il était. Alors, nous étions unis. Et les fleurs du plaisir nous embaumaient. Réjouissez-vous près de l'arbre fleuri. Vous, les oiseaux précieux, les fleurs se dressent, la fleur pourpre comme notre chair, la fleur blanche et parfumée, source de pierres précieuses, efflorescence de plumes de quetzal. Est-ce ton cœur, toi qui donnes vie? Dis-moi, est-ce ton cœur qui donne vie? Je ne voyais plus. Je ne voyais pas. Je ne voulais pas voir.
que sa victoire divine sacrifiait mon peuple, victime après victime, jusqu'à une fin écrasante. Comment raconter la fin du monde à une petite fille? Parce que j'avais les yeux fixés sur un guerrier de l'aube. Parce que mon père et ma mère avaient vendu mes rêves sur une foire de Tenochtitlan. Et que ces guerriers blancs me les avaient rendus. Moctezuma ne rêvait pas. Moctezuma avait compris les signes. Moctezuma avait peur. Il hésitait entre la force de ses guerriers et la magie de ses dieux blancs. Il essaya la russe, Cortés aussi. Patiemment, Cortés dénoua les alliances et mobilisa les tribus ennemies. Patiemment, Moctezuma avança, recula, essaya, recula, tenta, russa. C'est moi qui avertis Cortés du sorcier maléfique que Moctezuma lui envoya. Cortés n'en fit qu'en rire. Moi, l'esclave, j'avais inventé la ruse d'un empereur. Muy bien, Marina. C'est moi qui avertis Cortés des pièges tendus à Cholula. Quand les caciques renvoyaient de la ville toutes les femmes et tous les enfants pour nous tuer ces sots étrangers. ¿Qué dices? Se han marchado las mujeres y los niños. Están tramando una artimaña contra mí. Gracias. Gracias, Marina. Cortés ainsi, mis en garde, lança ses massacres et se pousse à vengeance. Non plus la guerre fleurie, mais le massacre efficace. Ainsi était la guerre des dieux blancs. Les Espagnols me remercièrent. Et Cortés m'accorde sa confianza. Muchas gracias, Marina. Eres una ayuda muy valiosa. Je devance son miroir, même de jour. Et quand il fut chassé de Tenochtitlan, c'est moi qui l'ai reçu dans mes bras pour lui rendre le courage d'être ce qu'il devait être, un porteur de rêves. ¡Hombres! ¡Vamos a la ofensiva! ¡En el nombre de Dios y de nuestro rey! C'est ainsi qu'il ressurgit en Quetzalcóatl pour repartir à la conquête de son royaume, car il était mon Dieu et moi j'étais son miroir. Après, tout fut accompli. Moctezuma vaincu s'est mise comme moi au service des vainqueurs. Son propre peuple le lapida. Sa grande ville de Tenochtitlan tomba.